Паян Раҫҫей тӗп прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев ертсе пынипе Чулхулара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи прокуратурӑсен уҫӑ форумӗ иртрӗ. Ӑна видео ҫыхӑну мелӗпе йӗркелерӗҫ. Анлӑ пухӑва Чӑваш Ен прокуратури те хутшӑнчӗ. Ӗҫлемелли майсем туса памалла тата вӑй хунӑшӑн вӑхӑтра укҫа тӳлемелле. Анлӑ пухура ытларах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Саккунлӑх хуралҫисем Чӑваш Енре тар кӑларнӑшӑн нухрат паман пӗрлешӳсене тупса палӑртас енӗпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Прокуратура влаҫ органӗсемпе тата тӗрлӗ ведомствӑпа пӗрле канашласа тӑрӑшни те витӗм кӳрет. Ҫакӑн пирки Атӑлҫири прокуратура ӗҫченӗсене Чӑваш Республикин прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ Александр Евграфов каласа пачӗ. Пӗлтӗр хулари тата районти прокурорсем ҫине тӑнипе парӑмлӑ пӗрлешӳсенче 185 миллион тенкӗ ытла шалу парӑмне татма май килнӗ. Пакунлисен кӑҫалхи ӗҫӗ те курӑмлӑ. Тӑватӑ уйӑхра 40 миллион тенкӗ ытла ӗҫлекен патне ҫитнӗ. Налук, суд приставӗсен службисем, ӗҫсӗррисен центрӗ тата ытти тытӑм эрнесерен паракан кӑтартусем тӑрӑх ӗҫ укҫи тӳленине тишкерсе тӑраҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пытарма хӑтланнӑ 50 миллион тенкӗ шалу парӑмӗ пулнине те тупса палӑртнӑ. Суд приставӗсен кӑтартӑвӗсене тишкерсен кӑҫал ҫеҫ 31 предприяти-организаци ӗҫ укҫине вӑхӑтлӑ тӳлеменнине палӑртрӑмӑр. Вӗсенчи шалу парӑмӗ 19 миллион тенкӗпе танлашать. Кирлӗ йышӑнусем тунӑ хыҫҫӑн 14 миллион тенкине тавӑрса панӑ, ку енпе виҫӗ уголовлӑ ӗҫ те пуҫарнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче шалӑва вӑхӑтлӑ е тулли тӳлеменнипе 104 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Раҫҫей прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев ӗҫ укҫин парӑмне татасси паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Халӑх ӗҫленӗшӗн вӑхӑтра тулли укҫа илтӗр тесен мӗн пур шайри влаҫ тытӑмӗсем пӗрле канашласа тӑрӑшмаллине каларӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.